Hey Bantase, Molweni. Welcome to my channel and welcome to a new vlog, guys. If you're new here, my name is Sakhe. Welcome, welcome. To my returning service, welcome back my dolls, welcome back my day ones. And today it's a Sunday and I'm opening up a new vlog for a new week. So guys, today I'm going to visit my in-laws, but funeka I need to do some mini groceries for uba ndipheke, because awukwazi ukuya emzini womntu, ekhitshini lomntu, ube ungayazi noba kukho ntoni. So must be prepared, ndiziphathele ezam izinto zopheka. Ndingaye ndijonge ispice, oh, ispice esithile asikho, into ethile, so I must go and get ezam izispices. So I think I'm gonna go with you guys. Andanoba niyandiva kakuhle ke sana. Apha esitratweni sethu kukho icawe, kukho icawe, so kumane kuvakala i-keyboard kwi-background. I hope nizondiva ke guys. Sendinxibile already, dressed up, but isikhafu ndisasifake apha because ndizawuqala emall. I'm gonna start emall and then xa ndisiya ke ngoku ii-in-laws zam ndizosinxiba. So guys, spend the day with me. Let's go. Sing. Hayi, le ayiqashozi le. Hayi, qha ifuna ukuyitya. Bona uyikhulula kwakho le ayisoyichithe. Umntaka wayenza ingane ebeyiwisile. Kodwa yiyo. Kodwa yiyo. Hey. Akayivulile. Ayo liqhawuka intloko, iqhawuka intloko. Oh, yes. Ayeza le. Enqo. Iqashu. Hey guys, I hope you guys are still good. Yes, I'm back. We are going back now home. Siphekile, but I couldn't vlog wethu because bendi busy. Ndapheka, ngoku sihamba siyotha ipetrol egarage. See you tomorrow, guys.